we are told that Luke says it was said by Jesus. Ingxaki into yoba kaloku uYesu akakho to say I said it. No Luka umbhali akakho. Kodwa ke tradition says at a certain point Jesus, who was the premier and with MECs called disciples, in his third year, before he departed, kwabhaqeka into yoba these guys babanjwe yinto bendithe by Incilikithi. Ndisithi ke ukumahluko phakathi kwesiyezi neNcilikithi. Incilikithi idla ngokufumaneka ngelaa xesha kwakulinywa kukofolwa emasimini xa kushushu kakhulu. I-associated Incilikithi with working. Isiyezi could be just into low blood pressure. So theologically, when I look at the organization called the African National Congress, si kwi-stage seNcilikithi, and ayizinje iza kukusindwa luhambo. So chaplaincy is saying, as you go home, take it for yourself and tell others that we are not surprised. I-party, political party ezelwe ngoku emva nje ayinaba naNcilikithi, ingane esiyezi. But any party like this one that can boast of celebrating 108 years, it's not, ayonto inokuthelwa ncam. Into koba ubone into yoba kukho i-leader noba yimeya noba nguyintoni okhokheleyo kodwa umbone uba lo mntu uneNcilikithi lo. So in closing, Luka reports in chapter 22 verse 31, chapter 22 verse 31, that at that point Jesus called the leader called Peter. What? 22:31. Simon, Simon, listen. Satan has demanded to sift all of you like wheat. I was trying to read it in the original text because in translation you can lose some stuff. It's critical in the original language. Satan has demanded, the Czech dictionary yelgama lisetyenzisweyo lithi demanded, kwathiwa obtained permission. So in other words, lo Satana uthetha ngaye akakazi usebenza engavunyelwanga by the divine force. Ucela permission uSatana. Andifuni ke unyuka apha ngoba nalando kuthiwa nguJob, laa mntu kwakuthiwa nguJob, zange atsityelwe nguSathana, wavunyelwa uSathana. So xa kukhona isivunguvungu eofisini oyiphetheyo, sukulwa noSathana, ngoba akanawuvunguza uSathana enganikwanga permission. And ayinawubakho ipermission kungekho njongo yento yokufundisa. Xa uthi uyalingwa, in other words, ungena kwi-room yokubhala i-test. And the test is, you can
only two things we test. You fail or you pass. So ke uthi ke lo mfo, Satan asked to sift you anele njengengqolowa. Nanga amagama okugqibela. But I have prayed for you. I did not protect the sifting, but I have prayed for you, that your own faith may not fail. And you, when once you have turned back, after Incilikithi, once you get strong, strengthen your brothers. So in other words, I said, it is no accident that an old organization that has been fighting all these years, as in now turning to other terrains of fighting, that at a certain point, abantu babanjwa Incilikithi. In the verses before this one, kuthiwa bathi bawubanjwa Incilikithi behlela ngezantsi badiscuss into yokuba nguphi omkhulu apha kuthi. Itsho le nto. Incilikithi inithopa from a higher level to a lower level. Ungene kwi-agenda izinto ebefanga zingenanga ziziswa si-stage seNcilikithi. And okugqibela kuyacaca into yoba kwi-stage seNcilikithi asivuki sonke ngexesha elinye. Kuvuka abantu one by one. I have prayed for you. Kodwa xa uthe thimbilili ekwingcilikithi uqale kulaa kladbhana yakho yabantu abakhokha sebusuku uthi noko le nto ayilunganga madoda, because it is upon you to strengthen others. Ayibonge inkosi. Yeah. Asiyeke sihla. Sayigqibezela ngenye imini. Sayigqibezela ngenye imini. Point is that ndandikhe ndatsho years ago eForte kwilirhuta laliseForte ndisithi laa nto yaseMara ndisithi only progressive organization have Mara moments. I'm now saying only progressive organizations run the risk of getting kwi-stage seNcilikithi for some time. Incilikithi yohambo yexesha. But as Jeremiah would said, I said it somewhere, that it's unfortunate by iBritani yasifundisa uku-individualize iBhayibhile. Pastor batya ngayo. When you read especially the Old Testament, akho verse ithetha nomuntu oyi-one. Nale niyithandayo. Wathi uJeremiah ndaba ngubani na wathi u-29, I have got plans for you. Wayengathi ne-individual. Go past abanijija nge-individual, but I've got plans for you. No. God does not really deal with individuals. He deals with a nation. He or she deals with a collective. With a collective. So I can assure you as you go away in the same way what abantu benencilikithi entlango or in exile. Naye lo mazwi we must own them. Ukuthi kuyo yonke lento uThixo akazusichitha kude kuphele. For I have got plans for you.
plans for you to prosper. Akuthethwa ke nge-individual prosper. Kwakuthethwa ngokuprosperisha of the nation. I guess ANC ingenwe Incilikithi because we began to individualize gains. The ANC has never been for my personal gain. Our gain kukubona abantu, especially the poor, being liberated. So uThixo makasincede kwidemon ye-individualism. Yomntu othi bengagqitha into wathi sapha yeyam, ugqithe enye sapha yeyam. Adaxakwe kukuyihlafuna ngoba igcwele kakhulu emlonyeni. We need deliverance. Deliverance from that kind of spirit. A spirit of individualism. Masicela indlela ke bethuna. Sikelela ke Nkosi xa sizagoduka. Sikelela uhambo lwethu. In your name I raise my hand and ask you to bless each and everyone here. Protect their journey home. Sisindise kukufa okungaphumi kuwe. So I pray that we drive away the spirit of these massacres. That abantu mababhubhe xa kufuneka bebhubhile ngenxa yakho. So bless us now. Energize the leadership at all levels. Save us kule Incilikithi siphakathi kwayo. And give us courage to forge forward. Lord, bless Africa. Guide her leaders. And give her peace. And may the blessing of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with us all. Amen.